Toe faatalofa atu i le maimoaga, ia o nisi o talavou o lo o faapena ona i le maketi lenei i Taufusi. Ia e pei ona outou maimoa silasila mai, maua so se maua so se maua le tatou niu so se vaega, ia o le a le tau le faatau ai le tatou niu? $3 ma le $4 ma le $5. Silasila mai, maua le tatou niu malulu lava lea o lo o faapena ona maua i lenei vaega o le taeao. Ioe, maua tatou pepa soko, pepa Isaraelu, ia e le gata foi i lea o tatou esi, pula lelei le esi, maua, pau lenei o le poloka lea ua faapena ona ou tau ai o lo o faapena ona maua ai ia fusipi. O le a le tau o le fusipi? Fia tau fusipi? $8. Ioe, pau lava lea o le poloka lea ua molimauina lea o lo o maua ai ia le fusipi, ioe, maua ma mago, ioe. Tele la oloa lea le masani ona maua i isi poloka lea o lo o faapena ona maua i le luga o le laulau lenei tatou kapisi faatauina i le $3 so o se size o le mago. O le a le tau o le mago lea e faatau ai? $3, $4 ma le $5 tau o mago. Ia, maua tatou taifai faaaogaina ia mo le fofoga taumafa so o se size lava o tatou Isaraelu. Kapisi lapotopoto lea ponana e silasila mai ai. Pepa Isaraelu, tatou pepa tipolo, pepa kamako, maua le koko Samoa. Ia, e le gasegase ia le aao o le tamaitai lea e tusa ai ma le polokalame. O le a le tau le faatau ai le kapisi? Le fai vaega. Fitu lea, o le fitu lea, 10 ma le tai 5 i lalo ma le tai $2. $5, $5, ia pei ona outou maimoa mai, $2, $6, ia ma le $10. E te susu mai lava fai la oe faiga filiga. Matagofie le tulaga o lo o faapena ona i ai a tatou oloa o lo o faapena ona faatauina fusipi $7 e le gata foi i lea, ia maua tatou fanuu, meago, pepa kamako, o tulaga na i tatou ava Samoa, pepa Isaraelu, taifai misiluki, ia faasolo atu i tatou Tagamalala ma so o se size lava maukeni. Maua tatou ili matagofie, ili Samoa lava ia o lo o faapena, aua o le ili lea e alu i le eletise, e te mafai ona e maua i le gasegase, ioe, ona o le tulaga o le eletise. A o le ili Samoa maoti lava lea, leai lava ma se faaletonu e te mafai ona e faaaogaina. Ioe, ia, maua atu ai ma tatou pepa Isaraelu, tatou avoka, maua ma le tama lea o le kapisi vai, fanuu, ia, pei ona e silasila mai ai. O se oloa lava o lo o faapena ona e silasila mai ai, o lo o faapena ona maua i le taimi lenei. O tatou pula lena, ioe, o lo o faatauina i lenei taeao i le taeao, ia ma niu loa, ia ma le tele o tatou oloa na e le gata o ie, o ula, ia, o lo o faapena ona faatauina, maua ai ma so o se vaitū lea e maua mai ma mea o pau taavale. Malo alii. Fea ki sau ai? Moamoa, oi lou suafa? Oi lou igoa? Ia, se tasi o alii o talavou o lea o lo o faapena o ia tonu lava nei e latou aiga masalo e le o i nei ona matua, ia a o ia lea e ona ia tulaga oloa nei o lo o faapena ona faalauiloa i lenei vaega o le taeao. Ia, ua taualuga atu ai ia tatou faasalalauga, ia, lenei vaega o le taeao i le maketi lenei i Taufusi. Ia, le tatou maketi foi lenei, ia, lea o lo o faapena ona i ai foi ma se tasi lea o auaunaga ua faaigoaina o le Tauese Fresh Cuts, o le fale o Tiulu lenei, ia, o lo o faapena ona faatinoina mo tulaga o auaunaga, ia, aemaise ia faafuga ai lou ao, ia, lea o lo o faapena ona faatauina i totonu, lea o lo o faapena ona agai mai le malu tele o le tatou atunuu, ia, ma latou faaaogaina foi ia le tulaga o lenei auaunaga. $10 le tau o le seevae, $10 le tau o le seevae lea o lo o faapena ona tauina, $13 ia tau o tatou hili nei, ia ma so o se laei lava o lo o faapena ona faatauina i lenei vaega o le taeao. Matagofie ia tulaga o tatou laei o ofutino, o le a le tau lea e faatau ai le ofutino? $15, tama lelei lava lea mo le agai i sauniga, ia aemaise foi ia tulaga i le galuega. Ioe, silasila mai, matagofie o ofutino nei, $15, ioe, manaia o lona lanu, e te maua i le $15. O nisi fale, e masani ona molimauina e 40, 55, 60, a o le tulaga la lena lea e faateia i le taeao lenei, ia o lea e maua i inei i le fale lenei, o le a le igoa o le fale? I Latisha Kisha's Fashions, lea nei le maketi lenei o Aliki Taufusi. Ia o lo o maua ai ia oloa, o lo o le gata o tino o tagata matutua, maua laei mo tamaitai aemaise foi fanau iti. O le manaia o oloa nei e le gata o le itupa o tamaitai. Ioe, maua ai ma seevae. Kama lelei lava lenei. Kama nge tai 9 masina agai i le 10 masina o e faaaogaina e te savali ai ma e see ai. Ma fiafia ma le tulaga lelei faelele. Ia, fai si umi, ia, ia pei o vae. Lea ua matagofie ia tulaga o aloa ia o lo o faapena ona e silasila mai ai. Ioe, o lo o faatauina foi i le tau talafeagai fetaui lelei ma lau faasoa. Laei mo le itupa tamaitai, ioe, top ia ma ofu soloatoa tamaitai. Lea ua faapena ona e silasila mai ai pei e lagu ilaila foi lele. A e iloa mamao atu ai lava oe o la e te savali mai, ia aoga mo le itupa o tamaitai. O nisi o tatou oloa maua se vaega sports shoes mo le fanau, tupulaga talavou, maua ma tatou ie ituaiga ie la nei le $45 lea ua faapena ona faatauina ai ie vaivai ituaiga material foi lele. Le tele ina fiafia le itupa o tinā ma le itupa o tamaitai. Ioe, silasila mai. E ese foi la kama ia po o pegi 25. $25 lo faapena ona faatauina ai ie tonu ala na ua e maua mai le tatou mea poeata. Ioe. Ia, atoa ai ma tatou faguga faamanogi ma tatou ili na ili Samoa e te susu mai lava oe ia ma fai lau filifiliga. Ua i ai ma tatou ula na o lo faapena ona faatauina ia e te susu mai ma fai lau faiga filifiliga. Ia, lea ua tatou taunuu mai i se tasi foi o poloka o lo o faapena ona i ai foi nisi o vaega mo le fofoga taumafa. Ia, lau tau maimoa silasila mai, oka se au fai misiluki lena kama lea. O le matua faapiiniu a le peepee, ia ona faapena loa lea ona faaaoga mo le fofoga taumafa. Maua tatou ato esi e faaaogaina, tai $10 mo le faaaogaina mo soko esi, ia ma koko esi foi. Maua ia tatou maukeni, o fala, o koko Samoa, o pepa koko, o kai faipula, ioe, maua ma le aufai matagofie palagi lena, o lo o faapena ona faatauina i le $20. Ioe, maua foi a tatou aufai misiluki, ia e te susu mai lava o ia ma faatau atoa loa lava aua ia faatinoga o faalifu. Ia a fai foi o lea e i ai sau poloka, ia e mafai lava ona e susu mai faatau loa ona avatu lea vaevae lelei tai fai, ia e faaaogaina mo luga i le laulau. Pula lelei tai fai misiluki na, faaaogaina e tama lea e aoga mo le poi. Ia, po o le faaaogaina foi i tulaga foi lea o le panikeke fai, tama lea e faaaogaina mo le panikeke fai pula. Ioe, luga o le laulau lena o lo o i ai ia fala sa, ia fala, ia atoa ai ma maua tatou taga pepa kuisi lena. Ia, ma so o se oloa lava e pei ona e maimoa ma e silasila mai e te maua i inei i le maketi lenei o Aliki, po o le maketi lenei o Taufusi. Ia, e te susu sao mai lava, fai ai lau filifiliga. Maua ia, aua o lea foi ua tatou tulata atu mo le vaitau o Kerisimasi, le taalo mo le fanau, faatauina i so o se tau matagofie. O le a le tau lea e faatau ai polo ia? $5 e te susu sao mai lava, ia, e taugofie atoa ai ma lavalava lenei lea e te silasila mai o lo o faapena ona lealea atu i le pito i luma. Faatauina ia nei le ale tau faamolemole tina. $30 e tau o le ie lea o lo o faapena ona tama vaivai foi ia lea ua ae mai le taimi lenei. Tama lelei lava lea e te susu mai lava ia ma fai lau filifiliga faatino. Ia, te susu mai ia ma filifili ai foi ia se tulaga. Maua tatou fanuu, maua fanuu Samoa, e le gata foi i lea o le taga chips, maua ma mo mea nei o uisi local, mea ia fiafia ai lava tamaiti. Maua fanuu, maua ia tulaga o tatou ili, faatauina i le $10 pepa keke pepa pi ma tulaga faapena, lea o lo o faapena ona faatauina i le taimi nei. O se tasi nei o faleoloa foi o lo o faapena i totonu o le maketi lenei, ua matua matagofie ma faatumulia. Ioe, silasila mai le matagofie o lea foi taumafaiga ma nei foi oloa, mafai ona faatau taitasi a tatou kuisi na, o pepa keke, so o se ituaiga pepa kuisi, so o se ituaiga lole, o pulukamu, ia, silasila mai, matagofie foi le faleoloa lenei, lea o lo o faapena ona i totonu o le maketi lenei faaigoaina Aliki Taufusi. Ioe, pepa e faaaoga e le gata o mo teuga tamaitai ma tinā, faatinoina o latou lauao, ia aemaise so o se oloa lava, ioe, o se oloa lava e maua i le faleoloa lenei, faguinu ma mea faapena, ioe. Silasila mai i le tulaga o lo o i ai ia faguinu aemaise o ituaiga kuisi, maua ia apa pinati, ioe. Matua tele lava le oloa lea o lo o maua i totonu o le faleoloa lenei. Tamaitai o Nelly Purcell, Mary Purcell, ia le suafa o le tinā nei o lo o faapena ona faaaogaina ia mo lana pisinisi. Pepa kusi, kama kuki ia ma masi, masi Samoa, samasama ma le kama paepae na maua pai, ioe, maua o ma e mafai foi ona e susu mai ma faatau ai lau kofe, maua le kofe o le Milo, le lauki ma so o se ituaiga vaega lava mo le maluta aemaise foi lau fofoga taumafa. Ioe, o le matagofie tonu o le faleoloa lenei. E te susu sao mai lava oe ia, ia ma faasai ai lau filifiliga ma lau faatau. Ioe, lea ou te vaai atu i pepa kuki nei matua magaia, maua ia ia mo mea o pai. Ioe, $2 i le pai, $1 i le German bar, ia ma tulaga faapena. E te susu mai lava oe ia ma fai lau filifiliga matagofie. Ioe, e te maua lenei faleoloa lenei, ia po o le maketi lenei i Fugalei. Leai e le o toe faasao atu e le o le maketi i Fugalei, a o le maketi lenei i Taufusi. Ioe, e te maua ai oloa ia e pei ona e silasila mai ai. Tele lava le faaputuga popo lea e pei ona e maimoa mai. E ona faatau ai au popo, ia, aua le faatinoga o le faapusa, ia aemaise foi ia tulaga e pei ona i ai ia le faalifu latou tele ia tai faipula na pei ona fai atu o kama lea o le poi, ia aua ia nai tama ma tina matutua aemaise foi ia e aoga foi mo le lauvaega foi e faatinoina ia mo mea o fai mo mea o panikeke faipula, ioe, maua ma so o se vaitaumafa lava, ioe, malulu $2 i le fagi, ia aua le fofoga taumafa ako fafie mo faapusa $10. Tatou see mai se tasi foi o laulau, ia, o lo o faapena ona faatauina ia tatou taifai na palagi, ia, mo le suafa'i aua tinā ma tamā matutua, o lo o faapena ona faatauina i le $10 le taifai, maua tatou koko maka lelei manogi, ioe, $10 i le koko, ia e te susu mai ai ma fai lau filifiliga, maua tatou taifai pula, ava Samoa lea o lo o faapena ona faatauina, maua i le taeao nei o tatou faafoefoe. E gata foi i lea o pepa kipolo, ioe, leai lava se isi vai inu sili ona aoga mo lou soifua maloloina, tatou pepa kipolo lenei, ia, e le gata i le faaaogaina o vaitaumafa, ia, a o so o se vaega lava e mafai foi ona faaaogaina e le gata o vai ma tulaga faapena. Pepa kamako $10 le pepa kamako, tatou pepa fiu $5 atoa ai ma tatou maukini o lo o i ai so o se tulaga eseese lava o le matagofie tulaga o le tele ma le so o se ituaiga size lava 10, $5 agai i luga i le $15 maua ma le niu malulu le pei ona e silasila mai ai. O tatou fala ia o lo o faapena ona faatauina tama lelei lava lenei aua le fofoga taumafa, vai malu, maua tatou taifai. O le a le tau le faatau i fala? 10, 10 la la pito i ou. Ia. Ma le 20 lea ua i ai tonu lava le tatou mea pue atu ma le 25. Maua tatou avoko na lavaku a na ia soa ma nai taimi e faapula ai. Faaaoga loa e sili atu le avoka mo le soifua maloloina aua ia le falalaoa a le fanau aemaise o tatou tama ma tina matutua. Ia faapea foi ia taifai na e faaaogaina mo le suafa'i a nai a tatou tama ma tina matutua. Ia tina lea o lo o faapena ona agaiga. Kama lea, faipula paka lea, paka Samoa. A ka laitiiti mai lava o le mea lea sa ka faaaogaina e ka foi matua. Kama lea o le valu a le peepee, ia, ae saka lelei kama lea, alu ai la i le aso atoa. Ioe, sili atu lava fofoga taumafa e te le maua ai se gasegase o se isi lava mai ae soifua maloloina. Pe afai o lena e te maimoa ma e faafogafoga mai foi ma e silasila mai i le tulaga lea o lo o i ai le tatou maketi nei i Taufusi, e tele lava ina faaigoaina faafaigofie o le maketi a Aliki. Ia, o le igoa lena lea e faaigoaina ai le tatou maketi lenei, e maua ai ia so o se oloa lava. Lea ua tatou oo mai i se tasi foi o poloka lelei nei i le maketi lenei, lea e pei ona tuuina atu ai le tatou faasalalauga. Matagofie le tulaga o le esi, ioe. Silasila mai i le tulaga matagofie o tatou esi na amata mai lava i le $1, $2, $3, faasolo atu agai i le $5 tau o le esi lea o lo o faapena ona faagasolo. O le fafie lenei, fafie e faaaogaina mo le faapusa o le Aso Sa, $10, $10 le tau o le fusi lea. E taui lelei lava. Maua tatou avoka, pepa kipolo, taifai, maukeni, pepa kamako, maua tatou taga malala, ioe, mo le faaaogaina o gasesega o taumafa, ia lea o lo o faapena ona faatauina. Mafai ona faatau taitasi popo, maua tai faipula lena, ia, aua le tama le kukoga le aisa, aua le fofoga taumafa o tama ma tina matutua. Maua tatou kapisi so o se tau o lo o faapena ona faatauina ai, tai fai o ako popo o lo o faapena foi ona faatauina, maua ma le niu malulu lapoa lenei. Le a le tau o le niu a? Le a le tau le faatau ai le niu? $3, $4 ma le $5 le o lo o faapena ona faatauina ai. E taui lelei lava le tau ma le lapopoa o le tulaga lea e i ai tatou niu, ia aua le fofoga taumafa. E te susu mai fai lau filifiliga, lau maimoaga, ia afai foi o le fea lava lena e te maua mai ai tatou faasalalauga i atunuu mamao, po o se tafa lava po o Samoa nei. Maketi, le maketi lenei i Taufusi ua faaigoaina o le maketi a Aliki. Ia o lo o faapena ona e silasila mai i le matagofie ma matagofie o oloa o lo o faapena ona faatauina i luga o le poloka i totonu o le faasolo mai le tatou ata, ia maua tatou agiagi lena, pepa tipolo maukeni, o pepa tamako, ia atoa kukama, pepa Isaraelu, kapisi le potopoto o lo o faatauina $5, koko Samoa, ava, faguu, tauaga, ia ma so o se vaega lava o lo o faapena ona, ia, la lelei o si vaega lea o lo o faapena latou na e ogaina ia taumafaiga lenei, ia e pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Maua tatou maukeni so o se size lava o lo o faapena ona faatauina ai. Silasila mai, ailoga e maua i se isi lava nofoaga po o se isi o tulaga la popoa o maukeni nei o lo o faapena ona maua i le maketi nei. Ia silasila mai, matagofie o nei taumafaiga ma nei foi ia oloa o lo o faapena ona faatauina, ia aua le faiga filifiliga o le tatou atunuu. Tulaga o lo o faapena ona ia. O le se tala atu lena i le itu pito i uta lea e pei ona ou agai mai, a o lea o le a tatou see atu i le tuala i tai i le maketi lava lenei, ia aua foi lau silasila. Lea ua tatou amata atu i le pito i tai lenei o le maketi, ioe, fai lava si uumi o pepa kukama lenei, o lo o faapena ona e silasila mai, $8 ma le $7 o lo o faatauina ai fiu, o lo o faapena ona faatauina i pepa tai $5 atoa ma tatou kapisi, pepa tamako, ia, pepa Isaraelu, maukeni so o se size, ia atoa ai ma fala lenei, ioe, o lo o faapena ona faatauina pepa tipolo o tatou taifaipula ava Samoa, ia, aemaise foi o fanuu. Ia, tatou oo mai i le isi itu lea, ia, o lo o faapena ona so o se ituaiga size lava o esi pula manaia o lo o faapena ona faatauina. Tasi lenei oloa lea ua faapena ona faalauiloa le Matagaluega o Faatoaga, lea ua mafai ona tuuina atu, ia, mo tatou container po o oloa o lo o faapena ona tuuina atu, o lo o faapena ona aveese lava na o le aano, faamalulu atu i container lea o lo o faapena ona lauina atu aua le fofoga taumafa o nai o tatou atunuu o lo o faapena ona lala ma papaaao. So o se size o maukeni na e silasila mai ai, maua tatou taupopo na alu ma le pulu e faaaogaina mo gasesega, faapusa, $5 ma le $10 o lo o faapena ona faatauina ai. Tatou ato fafie, $10 i le ato fafie, o esi o taifai, misiluki ma taifai palagi, maua ma tatou tautalo ia, lea o lo o faapena e silasila mai, pula le matua lelei le aofai nei, paka Samoa, ioe, aoga lava mo le fofoga taumafa, tapenaga o le Aso Sa, maua ma tatou keu, ioe, o lo o faapena ona faatauina, ia, mo tapenaina foi e faamatagofieina e gata o malumalu, ia, aemaise foi tulaga e pei ona i ai ia tulaga o faamatagofieina o maota ma laoa taitasi. Maua tatou maukeni o esi i so o se size lava, ia, aemaise foi $10 i maukeni, ioe, a ma le faasopo ai o le kauaupipi ma le mamoe, ia, gata foi lea o esi, e ese mai la ituaiga esi nei. Pei lava o lau tau faalogo atu esi mai Aua'i e le o faapena ona faatauina e nai tinā nei, ia e eseese foi le tofo, maua ia toga faatau, e le o faapena ona faatauina i le a le tau lea e faatau i le toga? Ae o le a le tele o aga faamolemole? Lualua aga lea o lo o faapena ona faatauina i le $1,000. Afai o lena e tausaili se toga mo le faalavelave, ia, te susao mai lava i le maketi lenei i Fugalei, maketi lenei o Taufusi, Aliki, ia, e mafai foi lava ona e talatalanoa ma e talosaga pe afai o le tulaga. A o lea la e molimau atu, e maua le ie toga 22 aga atoa ma le ie lena ninii lava, lea foi o lo o faapena ona maua i le tatou maketi lenei. Faafetai atu e tusa ai ma lenei aso, ia, ma le faatagaina foi o le tatou polokalame. Lea ua tuumuli atu le aumaitai ia mai Afega, ia la ua lia maua tatou koko Samoa matagofie ae lo faapena ona faatauina i le $10. Taifai tai $5, aoga lelei lava mo le faatinoga foi lea o le poi, aemaise ia lau vaega foi e feagai ma le tulaga o le panikeke, panikeke faipula, $5 ma le $3 lea o lo o faapena ona faatauina ai. Maua tatou maukeni $2, $5, $6 ma le $8 lea o lo o faapena ona faatauina ai, $20, ia, ma le 9 ma le 8, tauilea ma le tulaga la popoa lea ia atoa ai foi ma isi maukeni na e pei ona e silasila mai ai. Ia, faatalofa atu i le tama lea o lo o faapena ona matagofie foi ia tulaga e pei ona i ai ia oloa faatau i luga o le tatou maketi lenei. Ia, faaauau, faafetai lava. Maua tatou esi so o se size lava, atoa ai ma le maua le $15 le tau o le uncle esi, ioe. Ia, aua le soko esi a le toeaina ma le lomatua i le aso a taeao, ioe. Maua foi a tatou popo ma le pulu o lo o faapena ona faatauina. Ia, e toe faatalofa atu i le iu ai a tatou lipoti o lo o faapena ona tuuina atu i le faleoloa nei Lakisha's Fashion mai nei le maketi nei i Taufusi o Aliki. Ia, taualuga atu ai a tatou faasalalauga i lenei vaega o le taeao. Ia, silasila mai o le tinā nei ona iga tonu lava ia lenei. Ou te faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei vaega o le taeao, le aso Toonai lenei o lenei foi masina o Novema, le faaiuga o lenei vaiaso e pei ona tatou feagai i tiute feau ma galuega eseese, e le gata i latou sa faapena ona taputapuai i totonu o maota ma laua taitasi, faapea i latou o lo o faapena ona galulue i lenei vaiaso i falefaigaluega eseese, Matagaluega eseese a le Malo, ia e pei ona i ai le tautuaina o tatou aiga, o mamoe aemaise o le kale, ia ma le siaumeni lena e pei ona e silasila mai, e pei ona matou taumafai e faamatalaina atu, o lo o i ai ia le oka ma nisi o taumafa ia o lo o faapena ona maua i le tatou auaunaga ma le tautua lenei, e pei ona e silasila mai ai, lea ua autovaa mai nisi o mamalu foi o le tatou atunuu ia e faatinoina ia faiga faatauga ia aua gasesega o le taumafa i lenei vaega o le aoauli. Ioe, matagofie o le kuka, silasila mai o le tagata tonu lava lenei o lo o faapena ona lelei lona aao ia mo le faatinoina o gasesega ia e pei ona e silasila ma e maimoa mai ai. E mafai ona e suegofie lava e faafesagai ma le faleaoga lenei a Malisi, ia le French Data Way, ia e te susu sao mai lava ia ma faatino ai ia lau foi faiga filifiliga ma lau taumafataga. Mo molimau atu, matagofie ia o taumafa. Ioe, e pei ona silasila mai, lea ua faapena foi ona mamafuta ai ma se tasi foi o la lelei o si o tatou atunuu. Ia, lea ua agai mai. Talofa, o le a le taumafataga lea e te agai mai ai? Ia, atonu e aoga le siaumegi mo lou soifua maloloina. Ioe, pei ona outou silasila maimoa mai, ia, se tasi foi o le tatou atunuu o lo o faapena ona la lelei le aufaigaluega lenei o lo o faapena ona gaseseina ia le fofoga taumafa, ia, aua ia le fofoga taumafa o si o tatou atunuu. O lo o i ai foi le latou numera telefoni e mafai ona faafesootai mai ai, ia ma faapena foi ona e valaau mai ai ma sau oka, ia ona faapena lava lea ona tapenaina, ia na o lou susu mai lava, ia ma pikiina, ia pe te susu sao mai foi lava e te silasila i le latou menu, ia po o latou foi taumafataga, ia ona faatino lava lea o lau faiga filiga siaumeni lena o lo o faapena ona ou vaaia i le taimi lenei, ia matagofie o i ai fualaau eseese na, ia ma teuga e pei ona e silasila mai mo le tulaga matagofie o lenei faalauiloa ma lenei foi faleaiga. Ia e te molimau atu e laitiiti le faleaiga, a o le manaia o lea sa ou tofoina i le vaiaso lenei, vaiaso lava lenei, ese ma le matagofie. Ae e le lava upu e mafai ona faamatalaina ai, ae lelei lava lou susu sao mai lava, susu sao mai lava oe ia ma e silasila, ia ma e maimoa le tulaga o le manaia o le menu ma latou foi gasesega, ia ona faapea gasese mai pea ia nisi vaega o le tatou faleaiga, ia aua ia gasesega matagofie. Ioe, se taimi ona ou fesili atu lea po o le a le tau o le scope lea o lo o faapena ona faatauina ai. Matauina i aso o le vaiaso, ia o le toatele foi ia o i latou o lo o faapena ona agai mai i taimi foi lele o malolo o galuega, ia, e latou te faaaogaina lenei auaunaga mo taumafataga. O le a le tau o le scope lea e i ai? E $4. Ia. Ae a faapea e $7 le lea, e $7 le le alaisa ma le container ae e le le special e fai e le alaisa ia e pule au pe lua choice. E lua choice le $10 ma le alaisa.